solicitud hecha por su mesa directiva y un servidor ante el licenciado Octavio. Tuvo bien darnos esta oportunidad en algún tiempo que tuvimos por ahí en platicar nuestras necesidades, y dado la situación que vivimos el día 19 de septiembre de este año, se vio la necesidad de que cada uno de los planteles educativos, por lo menos de Ecatepec, contara con un sistema de alerta que nos permitiera tomar las medidas precautorias necesarias ante este tipo de eventos que escapan de la mano del hombre. Así es que, padres de familia, se les comenta, el licenciado Octavio tuvo a bien darnos esta oportunidad, le hicimos la solicitud y el día de hoy se hace entrega oficial como debe de ser, para que todos ustedes tengan conocimiento. Dejar el micrófono en manos de nuestro representante, del licenciado Octavio, para que les haga llegar a ustedes el mensaje correspondiente en la entrega oficial de este dispositivo. Para eso, por lo menos regálenle un aplauso a este licenciado que tuvo a bien escucharnos y darnos la oportunidad de contar con este dispositivo. Muchas gracias, papás. Gracias, director. Me presento, mi nombre es Fernando Martínez Vargas, soy 13º regidor en el Ayuntamiento de Ecatepec por el PRD. A raíz del 19 de septiembre, donde todos ustedes se enteraron del tema que sacudió este país, pues entró la solicitud hacia la oficina del licenciado Octavio Martínez Vargas para poner una alarma sísmica en esta escuela, toda vez que no se cuenta en el Estado de México con este tipo de alarmas sísmicas. Si ustedes, papis, asistieron a la escuela en la Ciudad de México, allá sí existe este programa por medio de la Secretaría de Educación Pública de la Ciudad de México, que se instala en todas las escuelas y le da a uno el preámbulo de poder salir. En el Estado de México no contamos con este sistema e iniciamos con un programa de instalación de alarmas sísmicas en Ecatepec. Y el día de hoy hacemos entrega oficial aquí a esta escuela, que por cierto, la Carmeca es histórica desde que uno es niño. Yo soy vecino de ustedes de aquí de Fraccionamiento San Carlos. Y esto viene a unar simplemente algo muy fundamental que es para ustedes, que es la seguridad de sus hijos. Esperemos, director, maestros, les sea útil no solo para el tema, como bien lo decía el director, de una catástrofe que esperemos que no suceda en mucho tiempo, en muchos años, pero también para sus bailes, para hacer simulacros y para que los niños se vayan familiarizando con esto que va a ser nuevo para ellos. Pero esperemos, vuelvo a reiterar, que sea de mucha utilidad y de verdad lo hacemos con mucho cariño y sobre todo con mucha responsabilidad por el simple hecho de ser habitantes del municipio de Ecatepec, que nos han dado la oportunidad de servirles. Pues muchas gracias, enhorabuena, y ojalá sea útil, director, para toda la comunidad, no solo de la mañana, sino de la tarde también. Muchas gracias.